Voy a la iglesia.
sûr. Est-ce qu'on peut encore une fois clamer pour les Maliens très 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 fort? Vive les Maliens! Mesdames, Messieurs, je le demanderai tous de bien vouloir réunir notre place. Le propriétaire d'une voiture, il y a une voiture qui gêne la circulation. Elle est immatriculée en Belgique 1 CCS. S'il vous plaît, propriétaire d'une voiture immatriculée en Belgique, donnez-le la place. La circulation par là. Yo como una mezcla, yo como una mezcla.
Thank you.
Oh, libala ya boe, libala, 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 libala ya
Atana tango nampasi Mpena mika katano Miso epa ina Kristo